Үтүө киэһэ буоллун, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Иван Яковлев үлэлиибин. Араас быһылаан күннэтэ тахса турар. Онуоха хорсун санаалаах дьон баар буолан алдьархай ааҥнаабат. Сунтаар Элгээйитигэр 11 кылаас үөрэнээччитэ Вадим Иванов умайа турар массыынаны умуруорууга көмөлөһөн хорсун быһыыны оҥордо. Биир киэһэ Элгээйи киин уулуссатынан айаннаан испит тиэнтэбэй УАЗик эмискэ умайан тустааҕы улаханнык ыксаппыт. Хата чугаһынан 11 кылаас үөрэнээччитэ Вадим Иванов түбэһэ түһэн, тутатына умуллара сүүрбүтэ. Эдэр киһи уолуйан ааһа бара хаалбакка тэлгэһэттэн биэдэрэ охсон, ууну сабаһан уоту умулларбыт. Буоллаан оскуолаттан киэһэ волейболлаан бүтэн бараммын хэттэ аһыыта таххан дьиэлээн истэхпинэ массыына умайа турарын көрбүтүм ол манна ол умайа турарын көрөн бараммын сүүрэн кэлбитим кэлэн бараммын туох биэдэрэлээх ууннан ол дьиэтиттэн таһаммыт умулларбыппыт онно Хаһаайына баар да? Хаһаайына бэйэтэ баар да иһинэ аһаа кирдэрин хостотулаабыт этэ кыайан быһаабат түгэммэр диэн массыынатын Тугу патриотка обжига Александр Николаевич үөрэппитэ миэхэ олус туһалаата обу туохха.